Merhaba arkadaşlar. Bugün temel kavramları devam edeceğiz. Temel kavramların ikinci videosu. Tek ve çift tam sayıları anlatacağız arkadaşlar. Tek ve çift tam sayıları toplama, çıkarma ve çarpmayı göstereceğiz. 4 işlemi göstereceğiz bir nevi. Mesela nedir arkadaşlar? 2 tane tek sayının toplamı ya da farkı. Mesela 2 tane tek sayı söyleyin arkadaşlar bana. 3, 1. 3'ten 1'i toplar ya da çıkartırsanız, bakın toplarsanız 4, çıkartırsanız 2. Ne elde ettik arkadaşlar? Çift bir sayı elde ettik. 2 ve 4 çift sayıdır. Anladık mı burayı? Sıkıntı yok. Devam edelim. Çift iki sayıyı birbirine toplar ya da çıkartırsak. Mesela çift iki tane sayı söyleyeyim bana. 4 artı eksi 2. 4'ten 2'yi çıkartırsak 2 elde ederiz. 4 ile 2'yi toplarsak 6 elde ederiz arkadaşlar. Bakın yine çift elde ettim. Tek ve çift olursa mesela 3 artı eksi 2 arkadaşlar. Bakın tekim, çiftim. 3'ten 2'yi çıkartırsak 1 elde ederim. 3 ile 2'yi toplarsam 5 elde ederim. Bakın tek sayı elde ettim arkadaşlar. Tek ile çifti toplarsam ya da çıkartırsam tek sayı elde ediyorum. Çift ve tek de aslında bunun aynısı. Yani 4 ile artı eksi 3 diyelim. 4'ten 3'ü çıkartırsak 1 elde ederiz. 4 ile 3 toplarsak 7 elde ederiz. Bakın tek elde ettik. Yani olay şu aslında. 2 tane aynı cinsten sayıyı toplar ya da çıkartırsak çift elde ediyoruz arkadaşlar. Farklı cinsten sayıları toplar ya da çıkartırsak, yani biri tek biri çift olursa tek elde ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hocam çarpmada nasıl olacak? Çarpmada da şu şekilde olacak. 2 tane tek sayıyı çarparsak. 2 tane tek sayı söyleyin arkadaşlar bana. 1, 3. 1 ile 3'ü çarparsam ne elde ederim ben? 3. Ne elde ettim arkadaşlar? Tek elde ettim. Gördünüz mü? 2 tek sayıyı çarpattığımda tek elde ettim. Geri kalanların hepsi çift olacak arkadaşlar. Yani çarpma işleminde bir tane çiftim varsa benim, her türlü sonucum çift olacak arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Tekle çift. Tekim 3, çiftim 2. 3 kere 2 6. Bakın çift elde ettim. Çiftle teki çarparsam zaten bunun tam tersi. Yani 2 ile 3'ü çarpmak gibi düşünün. 2 ile 3'ü çarptım, 6 elde ettim. Bakın yine çift elde ettim. Çiftle çifti çarptım arkadaşlar. Mesela 2 ile 2'yi çarptım. 4 elde ettim, yine çift. Yani çarpma işleminde sayılardan bir tanesi çift ise her zaman sonucum çift oluyor arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Sorulara gelelim. Sorulardan devam edelim. Mesela x, y, z pozitif tam sayı. Z tek ise, bakın z, şu ifadem tekmiş benim. Tekin her kuvveti tek sayıdır arkadaşlar. Mesela örnek gösterelim. 1'in ikinci kuvveti de 1'dir. 1'in 100. kuvveti de 1'dir arkadaşlar. Yani ne oldu? Tek. Aşağısı tek oldu mu arkadaşlar? Bize diyor ki soruda şu ifadeyi bize vermiş. İfadesi tek olduğuna göre hangisi kesinlikle, bakın buna çok dikkat, kesinlikle çifttir diyor. Şimdi bu ifade tekmiş. Yani tek iki sayının birbirine bölümü tek olacağından dolayı paydam benim tekse payım da benim tek olmak zorunda arkadaşlar. Eğer payım çiftse, mesela payım 2, paydan 1 olursa bakın çift elde ederim, 2 elde ederim. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Payım da benim tek olmak zorunda. Yani x üzeri 27 artı y üzeri 10'un da benim tek olmak zorunda. Doğru mu? Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi ifadelere ben bakacağım. Hangisi kesinlikle çifttir diyor arkadaşlar. X üzeri y kesinlikle çift midir? Mesela x'im çift olsa bu ifade her türlü çift olacak. Ama x'im benim tek olursa, y'm çift olursa bu ifadenin toplamı tek mi olacak arkadaşlar? Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğru değil. Gitti. Y üzeri x. Benim x'im çift, y'm tek olursa bu ifade, üstteki ifade tek olacak ama bu ifade de tek olacak arkadaşlar. Bana çift olanı istiyor. X çarpı y artı z'yi istiyor benden. Bakın. Her türlü şıkları deneyeceğiz. Mesela x'im ve y'm birbirinden farklı olmak zorunda. Yani x'im çift ise y'm tek, x'im tek ise y'm çift olmak zorunda. Doğru mu? Dolayısıyla şu çarpma işlemi her türlü çift olacak. Çiftle z tek olduğuna göre, z tek ifadesini bize vermiş. Çiftle tekin toplamı arkadaşlar tek olacağından dolayı, mesela 3 ile 2'nin toplamı, bakın 3, 5 tek elde ettik arkadaşlar, gördük mü? Bu ifade de yanlış. X çarpı y çarpı z çarpma işleminde ne demiştik? X ile y birbirinden farklı olacak. Yani x çift ise y tek olacak. X tek ise y çift olacak. Dolayısıyla her türlü bir ifade çift olacağından dolayı arkadaşlar bu ifadenin tamamı çift olacaktır arkadaşlar. Çarpma işlemi olduğundan dolayı. Çarpma işleminde bir tane çift varsa bütün ifade çift olur. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Başka bir ihtimalim yok. Anladık mı buraya kadar? E şıkkına da mesela bakalım. X üzeri y. X üzeri y nedir arkadaşlar? Mesela x'e ben çift dersem, y'ye tek dersem çift üzeri tek her türlü çifttir. Artı z üzeri x. Z'nin benim tek olduğundan dolayı her türlü bir ifade tek olduğundan çift ve tekin toplamı tektir arkadaşlar. Bu ifadeden de yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir arkadaşlar. Devam edelim. X, y, z birer tam sayı. X çarpı y artı 15 bölü 4 eşittir z olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakın hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi paydam benim çift. Z bir tam sayı olduğuna göre arkadaşlar 4'ü
Bakın paydam benim 4 olduğundan dolayı, çift olduğundan dolayı benim payım her türlü çift olmak zorunda. Çünkü başka türlü bir tam sayı elde edemem. Z'de bir tam sayı elde edemem arkadaşlar. O zaman ne olacak? X çarpı Y artı 15 çift bir ifade olacak. Şimdi 15 tek olduğuna göre X çarpı Y çarpımı da tek olmak zorunda arkadaşlar. X çarpı Y de tek olmak zorunda. Çünkü tekle tekin toplamı ancak çift olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu tekse bu çift olamaz. Neden? Çünkü çiftle tekin toplamı tek elde ederiz arkadaşlar. Benden istenen ne? Çift. Doğru mu? Sıkıntı yok. O zaman ne olacak? Benim X çarpı Y tek olacak arkadaşlar. Şimdi X çarpı Y'nin tek olabilmesi için ikisi de tek olmak zorundadır. Neden? Bir tanesi çift olursa sonucum çift olur. Bu da gider. Dolayısıyla X'im de tek, Y'im de tek olacak arkadaşlar. Şıklara bakalım. X ve Y tek. Başka bir ihtimalim yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. X, Y, Z doğal sayı. 6x artı 5y tekmiş. 5y artı z çiftmiş. X çarpı y çarpı z çiftmiş. Olduğuna göre hangisi diyor doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakmamız gereken olay şu. 6x artı 5y. Bakın bu çift bir sayı. Doğru mu? O zaman şu ifadem benim her türlü çift. Şimdi bu neymiş? Çiftle bir sayıyı toplamış. Tek elde etmiş arkadaşlar. Şu birinciden bahsediyorum. Bakın birinciden bahsediyorum. Şu ikinci diyelim. Şu üçüncü diyelim. Birinciden bahsediyorum. Çiftle bir sayıyı toplamış, tek elde etmiş. Çiftle hangi sayıyı toplarsak tek elde ederiz arkadaşlar? Tek bir sayıyı toplarsak tek elde ederiz arkadaşlar. Doğru mu? O zaman buranın tek olabilmesi için y'nin ne olması gerekiyor? Y'nin tek olması gerekiyor ki eğer çift olursa bakın burası da çift olur. Mesela 2 olursa y 5 kere 2 10 çift sayı olur arkadaşlar. Dolayısıyla y ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Şimdi ben y'yi tek buldum. Tekle tek sayının çarpımı tek olacak arkadaşlar. Yani şu ifadenin tamamı ikinci ifadede 5y ifadesi tek olacak arkadaşlar. Tekle öyle bir sayıyı toplamış ki çift elde etmiş. Tekle hangi sayıyı toplarsam çift elde ederim arkadaşlar? Çift bir sayıyı toplarsam tek elde ederim. Dolayısıyla z'm ne olacak arkadaşlar? Çift olmak zorunda arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Tekle hangi sayıyı toplarsak çift elde ederiz? Tek bir sayıyı toplarsak çift elde ederiz arkadaşlar. O zaman z ne olacak? Tek bir sayı olacak arkadaşlar. Doğru mu? Sıkıntı yok. Şimdi x çarpı y çarpı z. Zaten y'yi ben tek buldum. Z'yi de ben tek buldum. O zaman bu ifadenin çift olabilmesi için x'in çift olması gerekiyor arkadaşlar. Doğru mu? Sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şıklara bakıyorum. X artı y çifttir. X ile y'yi toplarsam ben, çiftle teki toplarsam ne elde ederim arkadaşlar? Mesela 3 ile 2'yi toplayın. Ne elde ederim? 5 elde ederim. Tek elde ederim. Dolayısıyla bu yanlış. Y artı z tektir. Tekle y'm benim tek. Z'm de tek. Tekle teki toplarsam ne olur arkadaşlar? Mesela 3 ile 3'ü toplayın. 6 çift elde ederim arkadaşlar. Gördük mü? Dolayısıyla bu da gitti. X kare eksi 4y çiftmiş. X kare. X'in benim çift olduğuna göre şu ifadem çift mi? Şurada 4 olduğundan dolayı şu ifade de çifttir. Çiftten çifti çıkartırsam, mesela 4'ten 2'yi çıkartırsam ne elde ederim? 2 elde ederim. Yani çift elde ederim arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım C'dir arkadaşlar. İsterseniz diğer şıkları da kontrol edelim. X artı Y artı Z tektir arkadaşlar. Tek diyor arkadaşlar. Mesela X'im benim çift. Y'm tek. Z'm de tek. Tekle teki toplarsam çift elde ederim. Çiftle çifti toplarsam çift elde ederim arkadaşlar. Burada tek demiş. Yanlış. 3x artı 5y çift demiş. Şimdi 3x, x'im çift olduğundan dolayı şurası çift olacak arkadaşlar. 5y, y'm tek olduğundan dolayı şu ifade tek olacak arkadaşlar. Çiftle tekin toplamı çift değil, tek olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yanlış. Devam ediyoruz. Son kağıdımıza geldik arkadaşlar. Şimdi bize bir 5 tane ifade vermiş arkadaşlar. İşlemlerinden kaç tanesinin sonucu bir çift sayıdır diyor. 2'nin 9. kuvveti artı 5'in karesi. Şimdi bakın 2'nin her kuvveti çift olacak arkadaşlar. Şuraya yazıyorum çift. 5'in her kuvveti de arkadaşlar tek olacak. Çiftle tekin toplamı ne olacak arkadaşlar? Mesela 3 artı 2'den 5. Dolayısıyla ne oldu? Tek oldu arkadaşlar. Benden istenen ne? Çift. Bu ifadem tek oldu. Gitti. 5 üzeri 11. 5 tek bir sayı olduğundan dolayı bu ifade her zaman ne olacak? Tek olacak arkadaşlar. 3 de tek olduğundan dolayı bu ifade de ne olacak? Tek olacak arkadaşlar. Tekten teki çıkarttığımda, yani 9'dan 3'ü çıkartalım. 6 çift elde ettik arkadaşlar. Bu ifadem doğru. Doğru mu? Buraya kadar anladık. 11. 11'in her kuvveti arkadaşlar tek olacak. 3'ün her kuvveti tek olacak arkadaşlar. Tekle teki topladığımda ben çift elde edeceğim arkadaşlar. İnanmayan bana örnek yazalım. 3 artı 3. 4 ettim. Bakın 4 de çift arkadaşlar. Bu da doğru. 6 üzeri 8. 6 çift olduğundan dolayı şu ifade çift olacak arkadaşlar. 3'ün karesi. Şu ifade tek olacak arkadaşlar. Bakın 9. 3'ün karesi zaten 9. Çiftten teki çıkartırsak, mesela çiftim 4. Tekim 3 olsun. 4'ten 3 çıkarttık. 1 elde ettik arkadaşlar. Bakın bu ifade tek oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu da gitti.
10 üzeri 15. 10'un çift bir sayının her kuvveti çifttir arkadaşlar. Şu ifade çift oldu. 2 de çift olduğundan dolayı çiftin her kuvveti çifttir. Çiftle çiftin toplamı arkadaşlar yine çifttir. Dolayısıyla bu ifadem de doğru. Yani 3 tanesi çift sayıdır arkadaşlar. Ve tek çift sayıları burada bitiriyoruz arkadaşlar. Anladığınızı umuyorum. Hayırlı günler diliyorum.